J'ai fait un rêve cette nuit, je me croyais au paradis. Je me suis réveillé, je me suis dit que c'était impossible. Mais pourquoi j'aimerais avoir la force de changer le monde? Je trouve ça atroce que dans ma vie, je perds beaucoup de secondes. Éclairez-moi s'il vous plaît, j'ai du mal à marcher seul. Mon seul rêve c'est de m'envoler dans l'air un peu comme une feuille. J'essaie de garder les pieds sur terre, j'ai pas envie d'échec. Même si le monde est à l'envers et que mon reflet est une bête. Me vide la tête quand j'écris, je note ce que je pense. Mon écriture est souvent illisible car je tremble de stress ou parfois de colère. Quand le bonheur s'évapore, c'est vrai que je suis à bout de nerfs. Car ma vie est incolore et je m'évade quand je picole. C'est pas la bonne solution. Loin de tout, je m'isole. Je veux pas attirer l'attention. Je concrétise mes projets. Je m'arrête pas avant la mort. Les bêtises sur mes sujets deviendront que des trésors. Méditer face à la mer, parler à un inconnu, envoyer tout foutre en l'air pour une balade au clair de lune. Prendre chaque jour comme une étape, chaque épreuve comme un défi. Comprendre que c'est à travers ses actes qu'une personne se définit. Se faire conquérant comme César, des plus vieux rêves jusqu'aujourd'hui. Et quand le cœur dévoile ses cartes, savoir cultiver son jardin. Moi c'est comme ça que je vois le monde, chacun prenne soin de son voisin. Malgré les drames qui nous inondent, savoir observer les oiseaux. Curatif comme l'arc-en-ciel, quand ressurgissent nos marques anciennes. Malgré la pluie, n'oublie jamais ce que le soleil t'enseigne. Bateau de papier ou alors barque en chaîne. J'ai beau lutter, j'acquiesce toujours quand mon art rentre en scène. Entre ciel et terre, parfois les doutes m'assaillent. Mais j'entrelace l'éther et la force de 12 m'assaillent. M'emporte mon frère loin de toute bataille. La force du cœur vaincra toujours une mauvaise intention de l'âme.